naganda babwire yuko iki kibazo muvuga ngo ni kibazo yemwe jewe maze igihe ndacicaye ukuri narakubonye ukuri gw'igitoro igitoro burya abantu baduhatira kuzoza turagura buriho mugabo igitoro ingene kigugwa camakirihwa n'imiburiburi inyuma y'amezi 3 mwakinyoye mugabo twebwe kubera bamenyereye kwiba kurya amahera y'igihugu bavuga ngo oya ngo gura ngo kashi ngo gura kashi twasanze duhomba amahera 36 kwijana igitoro ku kwezi leta Burundi itanga imiliyoni 30 z'amadolari muganda babwiye igitoro kiza ntikizenza amadolari 20 yose amadolari imiliyoni 20 yose aribwa nabande abakomisiyoneri nico gituma uzobona baguma batoba ngo ntituje kukigurira kuri rafineri bashaka tugigura kashi burya nta gitoro tukenye ingorane nabantu batoba bintovyi ngaha mu Burundi nye niyo ngorane mugabo turiko turabakenyura none twogira gute nabajanja natwe urumva dutegeza gukoresha umukenyuro turagwana kabisa turagwana kandi naganda babwire nibaza kuno munsi igitoro ca mbere ivyo byose baragipakurura twiguriye kuri rafineri no munsi yego kandi ndazi yuko turafise ubwato butatu buri mu nzira mugabo iyo ntakenyura ndazi yuko ababitoba baruzuye ababitoba bari gaha turagendana ababitoba turazinanye aya madolari mwumva amadolari muvuga ngo arakenye aya madolari bayatoba turabunda bazi ndababwije ukuri je ndababwire hariho incabwenge ngaha amadolari ari hajya muri ajya mabanki mubona aruzuye kubera iki ajya amadolari nibo bayajana kuri marché noir bagaca gugicira iki amabanki hanyuma amadolari yava hanze ajya transferable bayashira ku makonti hanze intovyi burya ziriho burya muri diaspora arashobora kuvuga ngo ngira ndungike amahera yo kubaka inzu i Burundi ubundi agaca mubwira ngo yashire kuri konti wanje ngo wewe ngo telefona ngo umuntu wawe na telefone wiwanje hariya ngo amuha amarundi wumvise biro do change muri Etazini biro do change kaba iburaya ayo mabanki babwira ngo vuga ikonte yawe ngo dashire ko hanze hanyuma ya marikide rero yari kuba gucoka hanze kugira ze aramahera aja mu butunzi bw'igihugu baca bayanyegeza bakajana kuyagurisha ajya mugaca bavangwa Kenya maja dufise abantu bakoreshwa n'amashetani ngaha intovyi ziriho